Hlynur Björn Hafsteinsson. Já. Ert þú Hlynur? Já, svona frekar. Já. En það veit maður aldrei. Og þú ekki fundið neitt að gera? Nei. Eða jú. Nú? Ég gerði það með kærustinu hennar mömmu. Ha? Ég svaf hjá kærustinu hennar mömmu á gamlaskvöld. Mamma var fyrir norðan sko, á Hvammstanga. Þetta var slys, það gerist ekki aftur. Ekkert framtíðarstarf þannig. Hún bæði full og svona. Hvað finnst þér? Finnst þér ég að segja henni frá þessu? Hverri? Mömmu, finnst þér ég að segja henni frá þessu? Ég veit það ekki. Það er allavega óþarfa að segja mér frá því. Þú hefur þá enga skoðun á framhjáhaldi innan fjölskyldunum. Gerirðu þér grein fyrir því að þú ert búin að fá 5 bréf á okkur síðastliðin mánuð? Ertu gift? Ég meina, ímyndaður á sér gift. Það er ekki hægt að segja að þú hafi verið sérstaklega samvenu þínur. Nei, heyrðu, ímyndaður á sér gift aftur. Þú ert í þínu seinna hjónabandi og dóttir þín frá fyrra hjónabandi. Hún er að sofa hjá fósturföður sín. Ég meina, hvernig myndirðu taka því? Viltu gjöra svona kvitta hérna? Hörðu, hvað hyggstu vera að gera? Setta pening í mælinn, tíminn var útrunninn. Nú, jæja, ertu kannski á þessum bíl líka? Nei. Af hverju þá að setja pening í mælinn? Maður verður bara að hugsa fleiri en sjálfa sig. Hlynur? Hlynur? Það er aðstóð að vita stík strax. Brjálaði maðurinn. Ég þarf að tala við þig. Já, hér ég. Hörðu, ert þú kannski á þessum bíl? Hvað kemur þér það við? Nei, heyrðu, þú getur ekki gert það. Nú? Nei. Hvað ertu að segja, sé bannað að setja pening í annarra manna mæli það? Það er bara ekki ætlast til þess. Ertu ekki til í að koma eitthvað? Það eiginlega ekki að tala þetta hér. Nú? Já. Alvarlegt mál? Já. Ertu að segja mér að sé bannað? Það er kannski ekki bannað, það er bara ekki ætlast til þess. Hvað, ert þú að prósentum? Nei. Færðu kikk út úr því að segja annað fólk? Hlynur. Heyrðu vinu, ég er nú bara að reyna að sinna mínu starfi hérna. Það er aldrei hægt að tala almennilega við þig, Hlynur. Nei, ég veit það. Ertu að segja að ég sé að eyðileggja það fyrir þig? Já, með þessu þá ert þú að gera mig óþarf. Já, þú meinar atvinnulaus. Ok, ef þú endilega vilt, þá er ég ólétt. En ef ég vil það ekki? Ha? Ólétt? Já. Eftir hvern? Það er nú eiginlega bara þú sem kemur til greina. Ég? Hvernig þá? Hvernig þá? Gettu. Heyrðu, það er aðeins að koma hérna með okkur. Ég? Út af hverju? Ég var með smokk. Látt ekki svona, drengur. Ha? Góttu hérna með okkur. Býtu hvað? Ég skil ekki. Doppaka hérna í stöðvalverina.